Tugwatanireni twinthe, uragura nyukwe no ugwe. Ii nontu indi makarikire ii, na mami e muyi, uria benwete babu, kana? Indi uyu no abagu. Ikagitani waku, Mugambi atariritie. Arime atureta mantu ta amwe aga ugu, tugwatieni nthaka yetu Kithure Kindiki, na tumikaririe region ino yetu yonthe kuma Embu, kuja Tharaka Nithi, kuthi Meru iria twitaa Mount Kenya East, tumigwatire bwega, kingo nthaka yetu ikamenya muyi gukarie, athi na ara Kenya, agatetherie President William Ruto kubanga nthiguru yetu ya Kenya. Sawa sawa? Ii migambo ya kugwata mbaru Professor Kithure Kindiki iria yikiritwe anene ni MCA wa Ndiankodi, Mheshimiwa Leonard Gitonga Kithuka. Turi amwe, kenda tumba ukara bwega ta community. Community twabanga turuthe untu fulani. Tendi tugwete tumite mwana wetu nyuma mono, Professor Kithure Kindiki. Nontu no ari mbere yaku, na no tukwona no we akathi ari mbere. Baa bangi twinthe twi nyuma yake, tukimwendagira bwega, tukimurombagira nae bita Akristu. Mwigeni marombani, nontu gintu kia kiigaa muntu gikamutongoreria, ukegua ai karibu na Ngai mono gukurukira njira ya maromba. Kwou ndauga turombere ugwe, mwana wetu, tukirombera atongoria baa bangi na bukirombera kinya miji yenu. Kiripotera Weru TV kuma ntere cia Tharaka, mbitwa Paul Ogwa Kabithe. Mukariri giti wa Nyamita Kimathi Munjuri augite akiama ba kuma nthigurune Djibouti baria bariungite Igembe kiumia kithiru bena muthemba jwa miraa juria baringienda mono jwikagua nthigurune iu. Munjuri akiaria nerite arimi batigatonye siasa iria ciumba kwangaratania thoko iji njeru ya Djibouti. Dennis Mugendi nacio tariria. Kimathi Munjuri, uria ijikene ta Sakijo, mukariri giti wa kiama kia miraa kia Nyamita, aritariria wirigiro buria bunene bwa miraa kwona thoko nthigurune ya Djibouti, untu wa kwathira kiri ndiunga iria irathithitue ni ajumbe ba nthiguru iu nterene iji cia Igembe, ti miraa ya mithimba yonthe bakwenda. Ngerekano, miraa iria ijikene ta Kangeta na yendagua mono ntere cia Mombasa, ingi ijikene ta Kisa, Arere Mtoto na ya Ngirindi, nayo iria thoko inene yayo itherwa ni Somalia, itagwiria atumwa bau ba Djibouti. Iba tastire miraa ya, miraa imwe Kisa na miraa ya Kangeta, itwenda cioskine kuu na barauga kuringana na muthutira jura jwithaira jwi kuo, miraa iria itiumba. Turaria miraa ya grade 1 iria yongwa, twenda cia Mogadishu, na iturari na miraa ya Alele, Alele Mtoto. Miraa muthemba jwa Kata iria nayo yendagua Mandera na ntere ingi cia North Eastern, akauga nio atumwa bau ba Djibouti barendere, ingi ni grade 1. Kuthura kuria bathurire bai bo bongwa, baraugire miraa iria baumba bakwona yaka yumba kwitaniria na thoko yoo, i miraa iu e Kata, iu e Mandera. Miraa ii ni miumu, ni miumu, twinthe twiji Kata. I miraa i miumu, iria yumba kuvumilia temperature iria cia Mandera na Marsabit na Garissa. Na alafu miraa iria ingi iraumbire, baraumbire kwona ya, baumba witikiri miraa ya grade 1. Grade 1 kinya yo baina expectation yetikirika. Na kinya ingi ijikene ta digital yumaga ntere cia Mutwati Igembe North. Digital i miraa iria tugaa i miraa njoa. Miraa imianake kabisa, barenda miraa soft. Miraa soft, miraa ina rui, miraa bati u struggle. Antu bara bati ucaia, bati ura tucaia, bari yaki ciongo. Munjuri akathira ikio gitumi bari kiama kia miraa kia Nyamita bacikite muraini jwa mbere kuthingatira thoko iu ya Djibouti, nikenda arimi na biashara batetheka imwe kwa imwe, gukimenyekanaga Djibouti ithoko inene ya miraa kuuma kiri ya Somalia iria iri kirinyene gikinene na gutina wirigiro bwayo. Na baatu ya kiama na kinya iripoti cia kithirikari itukumea Djibouti ti thoko ya rahisi ura. Iyo thoko i number 2 kuuma ki Somalia. Ibu urito thoko iu inabuo, nontu antu bakumba kugura tani 20 cia miraa o ntuku, kinya batwa tani 10 kana 5 cia miraa iu, twethira turingite hatua inene mono, mono, mono mbere. Thoko ya Somalia akauga tiga munini wa rais Kithure Kindiki agatethia ari we wengwa gwatuika miraa ni ikwendwa kuna barabara, kinya kethira no kwaremere riria arari minista wa ukaria. Ngugi ya Somalia naukumire irinyene. Na ti Irinyene rikai, ni ukumire Irinyene turwite na mantu ya rio miaka 2, guti ucenjia. Thina iji yambiririe Amunya. Thina iji ikwi ya Mithika ukuma obisine, umialiria, umitia kuo. Uti utethuka twatethuka. Kinya baba utuma miraa iwe Somalia, thaa uriya ukaachia mbia iria ikwendeka, ukarari, wata miraa airport. Ko mantu ya ngui Somalia, ngui itite, ikinyite antu. Uti we yutethia. Kinya muntu ugukwira ena utuma miraa iu Nairobi, kakurira iyo. Muntu uria ukwendia yo akakurira iyo. Ni nontu Somalia bekire mashariti, Munya etikiria mashariti, uti aya ri, atikumenya imbi biongwa witikiria, na nakuthiurunka na bandu akiuga, bwaturuurire thoko. Aturuurira thoko tutire, ututhukangirie bira twari abio, alafu twatigwa kamera ya Somalia yairie mbia ni, nontu mbia ira cionthe iriia ringi ikoywa ni antu babaukumirire ita riu. Na uyu ungi Mithika nwe eya tukithwanagia atutethia tuuma ki minyororo ii atutia nio. Ki mantu a thoko e Somalia, tutikumea i njira iriku tweta nio. Na ika tukua, batu twi kiama twi sure. No turirwa thirikari ya nara iyo ina mashariti ya, ka tukwona ni ata tumba kwethia na thirikari iu ya nara. Na pia nontu itwari na suggestions ira tumba witethia acio. Ye twikwirwa i thirikari ya nara, Mithika ari utwira i thirikari ya nara. Itwamwirire itwatanira Kindiki. Ethia ati aturuurire mwanka, twithetaire twi twingwa, nontu ba mate airport yari, twitae na njira. Lakini ibakirire, beta tuthiulunku, tuthiulunku, twatwika mwanka kinya rwari iyo taruurwa program ira Kindiki ari acio, utina aciatethia. Atuwe isasawa Kindiki nanenkerwe, naroyere obici inene nene, twaumba ku revisit mantu ya. Dennis Mugendi, Weru TV, Igembe.